So the teacher is saying that this intention ผมจะบอกว่าเจตนาที่เกี่ยวกับความต้องการ This kind of intention is related to wanting to know, wanting to be aware, the desire to practice correctly. Isn't this wholesome desire? Dhamma chanda? Dhamma what? Chanta. เขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ความต้องการที่เป็นกุศลจันตะคล้ายๆจันตะใช่ไหมความต้องการตัวนี้คือเป็นโลภะหรือตัณหาเป็นอกุศล He says that this wanting is greed or craving. It's unwholesome. แต่เจตนาที่ไม่เกิดร่วมกับโลภะเพราะว่าเจตนาเกิดเริ่มกับกุศลตรงนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง He says that there's also intention which does not arise in association with greed or wanting, and that intention is wholesome. คืออารมณ์เกิดขึ้นเฉพาะหน้าอารมณ์ไหนโชว์ขึ้นมาก็เรียนรู้กับเขาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเกิดขึ้นเฉพาะหน้าแต่ถ้ามีเจตนาเกิดร่วมกับโลภะมันมีล่วงหน้าไว้ก่อนตั้งใจจะดูมันต่างกันเลย He says that when the object is known as it arises, then that's a wholesome intention. But when there is an intention beforehand to know, then that's greed or that's wanting or that's desire. That's unwholesome. อาจารย์บอกว่าเมื่อรู้อารมณ์เฉพาะหน้าก็อันนั้นมีเจตนาที่เป็นกุศลใช่ไหมแล้วที่รู้อารมณ์เฉพาะหน้าที่เป็นอกุศลก็มีเช่นพอเห็นก็เกิดโลภะก็ได้เกิดโทสะก็ได้ยินอันนั้นเป็นอารมณ์ที่เกิดที่หลังคืออารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดพูดถึงได้ยินแล้วชอบหรือไม่ชอบใช่แต่นั้นแต่ตอนนี้พูดถึงเรื่องเจตนาใช่เจตนาชาดูใช่แต่ถ้าเจตนาที่ตั้งใจเอาไว้ก่อนเกิดร่วมกับโลภะอยากดูอยากรู้อยากเห็นอยากทำกำหนดดูอะไรต่างๆพวกนั้นมีเจตนามุ่งเตรียมล่วงหน้าไว้ก่อนตั้งใจไว้ก่อนเดี๋ยวจะต้องดูต้องรู้ต้องเห็นYeah, this is a kind of ต้องดูต้องเห็นต้องเป็นเกี่ยวกับต้องมีสติมากกว่าใช่ไหมไม่ถ้าเป็นโลภะมันเป็นโลภะต้องมันมีล่วงหน้าไว้ก่อนตั้งใจจะต้องเห็นต้องดูต้องอะไรพวกเนี้ยมันมีใจไว้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องดูต้องรู้ต้องเห็นต้องทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย He says that the kind of intention that arises beforehand because you think that you should be aware. That kind of intention is associated with greed, and it's therefore unwholesome. แต่ถ้าเราไม่ได้คิดเอาไว้ล่วงหน้าแบบนั้นมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าอารมณ์เกิดขึ้นเฉพาะหน้าแล้วรู้เฉพาะหน้ารู้เฉพาะตรงนั้นมาทางไหนทวารไหนอารมณ์ไหนนั่นแหละก็ความรู้สึกตัวก็ไปเจอกับอารมณ์ตรงนั้นเลย So he says that that's different from the from the objects which arise in the immediate moment, right? And, so the objects arise in the immediate moment and the mind is knowing them as they arise. นั่นคือไม่ต้องคิดอะไรไว้ล่วงหน้าแต่ให้รู้เฉพาะหน้า
there's no need to have any plan beforehand, but it's just knowing whatever arises in the immediate moment. I think over the last week or so, my practice is more like this. Previously, I was using bodily sensations as like an anchor or a main object, still aware of other things as well, but to some degree directing my attention to the body. But now I just know what comes up. เขาบอกว่าตั้งแต่ประมาณ1 อาทิตย์ที่แล้วการปฏิบัติของเขาเป็นแบบเหมือนที่อาจารย์บอกคือเมื่อก่อนเขาตั้งใจไปดูอิริยาบถหรือรู้เวทนาในแต่ตอนนี้เขาไม่ตั้งใจแล้วเขาค่อยๆรู้อะไรที่เกิดขึ้นเองครับให้เรียนรู้แบบนั้นแหละเรียนรู้กับธรรมชาติที่เขาเกิดขึ้นเอง Yeah, he says that's how we should know. Just know what the nature which is arising by itself, the nature that is presenting itself, or nature, or natural objects, or whatever is naturally arising. Whatever word, all these terms can work, right? รู้แบบไม่ตั้งใจ It's knowing without intention to know. รู้แบบธรรมชาติที่เขาเสนออารมณ์ไหนเสนอ It's just to know the nature which is presenting itself, or the object which presents itself. Sometimes, going back to that image of the fire and throwing wood on the fire, sometimes the object that arises is the dislike and the reaction to unpleasant sensations or objects. That's just nature. That's just nature as well. It's just a conditioned. Yeah, dislike is a conditioned reaction as well. But at some point in the chain of, because I can start to dislike the object, or then dislike the dislike, or dislike the dislike of the dislike. I don't know what I'm asking, but anyway, this is my experience. Your experience is that you're... I am seeing dislike arising, but seeing it as a natural process. เขาบอกว่าตอนนี้เขาเห็นความไม่ชอบเกิดขึ้นเป็นบางครั้งแต่เขาเห็นว่าความไม่ชอบนั้นก็เป็นธรรมชาติเหมือนกันใช่ Yeah, he says correct. That's correct. The dislike itself, it's also a natural object. So that it arises through conditions by itself. It's no self. Yeah. So that throwing wood on the fire is a natural phenomenon, natural process. เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเรามาให้ไม้ในไฟใช่ไหมอันนั้นก็เป็นธรรมชาติเหมือนกันเหรอครับอันนั้นคือเราไม่ชอบเขาก็จะเกิดบ่อยเหมือนเราใช้ไม้ใส่เชื้อไฟเข้าไปในกองไฟไฟก็ลุกบ่อยไม่ชอบก็เกิดบ่อย He says that means that when you don't like something that makes the thing arise more often. คือปกติเขากระทบกับอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายเขาอะไรครับกระทบกับอารมณ์เวลาเห็น
กระทบกับรูปรูปารมณ์ได้ยินกระทบกับเสียงสัทธารมณ์เป็นต้นพอกระทบกันแบบเนี้ยตากระทบกับรูปารมณ์แล้วก็โสตประสาทก็กระทบกับสัทธารมณ์กระทบแบบนี้บ่อยๆก็ทำให้เกิดยินดีบ้างยินร้ายบ้างชอบบ้างไม่ชอบบ้างอย่างนี้ธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนี้นะ He says that the senses are constantly having contact with objects, right? For instance, the eye sense is having contact with images all the time, or the ear sense is having contact with sounds all the time. So these contacts are a condition for liking and disliking to arise very often. So that means that we see something and we either like it or dislike it, right? We hear something and then either dislike or liking arise. ได้ยินเสียงระฆังแล้วรู้สึกยังไง Now that you heard the sound of the bell, how did you feel? Liking. ชอบ อย่างนี้แหละชอบเพราะว่าเป็นสัญญาณให้เอาอาหารมา He says that's nature, that's normal. He says you like it because memory brings the image of the food is coming. แล้วถ้าอาหารมาแล้วเกิดไม่ชอบพอเห็นเปิดปิ่นโตขึ้นมาเห็นเกิดชอบหรือไม่ชอบอีกก็ได้ And then when the food arises and you open the food container, then either dislike or like can arise. Any of them, depending on what kind of food is there. เนี่ยให้เรียนรู้ธรรมชาติอย่างนี้ These are all natural occurrences that we come to learn and มีอยู่ตลอดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอารมณ์แบบนี้มีตลอดชอบไม่ชอบก็เกิดขึ้นเสมอ these objects are arising all the time. We are constantly hearing, seeing, smelling, and then liking or disliking those objects. Right? This kind of objects, even liking and disliking, are arising all the time, all day long. วิปัสสนาต้องมารู้อารมณ์แบบนี้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้อารมณ์เฉพาะหน้าปัจจุบัน These are all objects, all objects of vipassana, objects which arise in the immediate moment, objects of like hearing, seeing, smelling, touching, thinking. อุปมาวิปัสสนาเนี่ยเหมือนกับแมวที่จะจับหนูต้องวิ่งออกมาหากินแล้วอารมณ์ที่เขาเสนอเขาโชว์แล้วก็ความรู้สึกตัวก็ไปเจอกับอารมณ์แบบนั้นอุปมาเหมือนแมวที่จะจับหนูต้องวิ่งออกมาหากินแล้วออกจากรูแล้วแมวก็วิ่งไปกระปบหนูอย่างนั้นอันนั้นเป็นอุปมาของจิตที่รู้อารมณ์ใช่จิตที่ไปรู้อารมณ์นั้นเขาโชว์มาก่อนเหมือนกับหนูที่เขาวิ่งออกมาหากินนะแล้วก็แมวก็วิ่งหรือว่าไปจับหนูความรู้สึกตัวก็ไปเจอกับอารมณ์ตัวนั้น He says that he's making a comparison of the mind that is knowing objects like this, like a cat, like a mouse that comes out of the hole, and then the cat goes and gets the mouse. ประมาณอีกอย่างก็ได้คือเหมือนกับ But I told him that I don't know. เสือที่ไล่กระปบเหยื่อก็ต้องวิ่งหรือเดินไปหากินแล้วใช่ไหม Giving an example of a tiger and a deer, which is pretty much the same. จุดประสงค์ก็คือวิปัสสนาเวลาจะเกิดอารมณ์ก็ต้องโชว์ก่อนนะความรู้สึกตัวก็ไปเจอกับอารมณ์ใช่ไหมฮะแบบนั้นแหละ He says that this kind of comparisons, like for example, this one that the deer has to go out and look for food, right? So then that's when the tiger goes and catch him. He says that this comparison is like
the objects have to show themselves first, and then the awareness, so that the awareness go on to know them or something like that. อุปมาที่แมวจับหนูเมื่อกี้ถ้าหนูอยู่ในรูหนูเข้าไปในรูแมวก็จับไม่ได้ He says that the example of the mouse and the cat means that if the mouse is in the hole, then the cat cannot get him, which means that the mouse needs to make himself shown, right? So it's the same. The objects need to make themselves, have to show themselves first, so that then the awareness can go and get them. เข้าใจนะ So you understand, right? อุปมาเป็นเครื่องยังอุปไมยให้ถึงพร้อมต้องอุปมาอย่างนี้แล้วจะเข้าใจเรื่องวิปัสสนาคือยังไงใช่ไหมอุปมาเหมือนแมวที่จะจับหนูต้องออกมาจากรูวิปัสสนาเหมือนกันอารมณ์ต้องโชว์แล้วเสนอแล้วแล้วก็ความรู้สึกตัวก็เจอกับอารมณ์ He says that the mouse needs to come out of the hole in order for the cat to be able to catch it. He says that this is the same as vipassana, because in vipassana you know the object shows itself and then the awareness can know it. Right? So vipassana is just knowing the objects which are showing themselves. เข้าใจแล้วใช่ไหมเข้าใจแล้วก็เลิกดีไหมเลิกประชุม So if you understand, then can we end the talk now?